Herkese merhaba. Bugün Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dayız. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Size böyle gittiğimiz yerleri tek tek böyle sıra sıra yazacağız. Gün içinde ne kadar para harcadığımız onları da yazacağız. Gezerken kahvaltıdan sonra ekstra şunları yapın, bunları yapın diye de kendi gördüklerimiz üzerinden size örnekler vereceğiz. Şimdi kahvaltıya nereye gidiyoruz kral? Bedroska Meheba. Açık büfe kahvaltı. Evet, açık büfe kahvaltı. Full açık büfe. Bu gideceğimiz yerde açık büfe kahvaltı yapacağız. 600 dinar vereceğiz. Yani öyle biliyoruz. Gidince bunu göreceğiz tabii orada. Şimdi gidelim bir kahvaltı yerine. Sonra size yine videoya devam ederiz. Kanka ne düşünüyorsun abi? Güzel ya, bence güzel. Emin misin? Şunu anlayamamıştım, balmış meğerse. Evet. Adamlar çayın yanına şeker diye bal getiriyor. Çaylarda sallama çay. Kahvaltımızda bu şekilde. Açık Bakın büfe şey tadına kahvaltı. bakın. Bak bakalım tabii Senin tadı. şey gibi mi? Bak bakalım. Bunun da tadı değişik. Ben bunu yemem ya. ayıp Çok görev var. Ben yemeyeceğim onu. Çok güzel işte. Onun tadı değişik. Suyun tadı nasıl? Nasıl? Suyun tadı nasıl? Suyu tadı çeşme suyu. Eyvah be. Adamlar voda istedik. Kral şu gözü çıkar. Güneş de yok. Vallahi yemin ederim. Ben şimdi doymadım. Bir tabak daha aldım. Şu balı da kruvasan ekmeğe sürüp öyle yiyoruz. Sadık abim doymuş her zamanki gibi. Şimdi kahvaltı yaptığımız yerden çıktık. Kişi başı 600 kahvaltıya verdik. 220 de çaylara verdik. Toplamda kişi başı 820 Sırp dinarı para verdik biz buraya. Mekanın içinde şöyle sigara içilen yer var, sigara içilmeyen yer var. Artık hangisi size kalmış orasını hani siz bilirsiniz. İstediğiniz yere oturabilirsiniz. Çay verecekseniz hemen verin çünkü siparişler çok geç geliyor. Bir de mekanın önünde çok sıra oluyor. Sıraya aldanmayın. Sıra yemek sırası. Kapıdaki atıyorum duran kişiyle konuşun. Direkt sizi zaten içeriye alıyor. Temiz bir şekilde yemeğinizi yiyorsunuz. Buraya gelmeden önce biz biraz para bulurduk ama burada yemek yenecek bir sürü yer var. Gezecek de bir sürü yer var. Zaten 3-4 gün kalacağız. Fazla kalmayacağız. Ondan dolayı 5 yıldızlı bir exchange bulduk. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Size exchange'i de göstereceğim. Fiyatlarını da şu aşağı kısmına böyle güzelce fotoğrafını da koyarım. Oradan da güzel bir yere gideceğiz. Videonun devamında bizde kalın. Geldiğimiz exchange burası. Burası 117.50'den bozuyor. 118'lerinde satışını yapıyor. Bilginiz olsun. Bunun konumunu aşağıya yazacağım. Şimdi Sırbistan'ın en ünlü basketbol takımlarından hatta şu an ligde 1. sırada Partizan bulunuyor. Partizan'ın basketbol maçına doğru ilerliyoruz. Şöyle bir kısa özet geçeyim. Sırbistan Belgrad'da otobüslerin çoğu ücretsiz. Google'a yazıyorsunuz hemen haritalara hangi otobüse bineceğinizi. Şurada mesela rakamlar var. Ondan sonra duraklarda da şöyle rakamlar var mesela. Bu rakamlara bakıyorsunuz, ona göre önünde duruyorsunuz. Biz şimdi gideceğimiz yer için mesela şu an burada bekliyoruz. Otobüslere istediğiniz kapıdan binebiliyorsunuz. Şimdi biz gideceğimiz yere otobüse gideceğiz. Abi. Durak kafe, çay kafe, teşekkürler, mutlu. Otobüs şoförü trafik var diye sinirlendi. Aşağıya indi. Anasının ileriye bakıyor. Ama çok trafik var ya. Kaza mı oldu? Ne oldu ileride? Allah göstermesin. Abi sabah çok güzel bir kahvaltı yaptık. Paramızı da bozdurduk. Dedik ki Partizan'ın maçına gideceğiz. Trafiğe bak. Bu da bizi buldu. Şimdi hazır trafik varken biraz da yürüyeceğiz. Şunları söyleyeyim. Videonun ilerisinde bir alışveriş merkezine falan gideceğiz. Ama tabii 2. gün veya 3. gün videosunda olacak bunlar. Marketlere gideceğiz. Birkaç tane müzemiz var. Onlara gideceğiz. Ondan sonra gezebileceğimiz böyle yemek yiyebileceğimiz bir sürü yer var. Onları falan göstereceğiz size. Günlük kaç para harcadığımızı, hangi mekanda kaç para harcadığımızı onların hepsini size yazacağız. Ekstra böyle bizim dikkatimizi çeken, size kolaylık sağlayan şeyler olursa onları da yazacağız. Onun dışında Sırbistan'da ilk günümüz çok güzel geçiyor Belgrad'da. Hava çok güzel. Bize hatta biraz kalın giyindik. Hava durumunda yağmurlu falan yazıyor diye. Ama şu an her şey çok güzel gidiyor. Allah bozmasın diyelim. Şimdi Belgrad Arena'ya doğru gidiyoruz. Şansımıza sokayım, trafik açıldı. Şimdi Belgrad salonuna geldik. Partizan basketbol maçı var, onu izleyeceğiz. Basketbol maçının biletini internetten aldık. 500 Sırp dinarı verdik. Şimdi salona doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Gel kapıyı bulalım. Şimdi güvenlikten geçtik. Yerimize doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Abi Partizan'ın taraftarına çok deli diyorlardı. Ne diyorsun? Ya onlardan Fenerbahçe taraftarı. Abi siyah beyaz Beşiktaş, siyah beyaz Partizan. Bugün Partizan maçına geldik.
Partizan'ın tribünde ben yani bayağı seviyorum. Futbol olsun, basketbol olsun, basketbolda daha çok iyiler. Şimdi Belgrad salonundayız. Partizan'ın maçını izleyeceğiz. İlk durağımız bugün burası. Daha gelecek de bir sürü yerimiz var. Video izlemeye devam edin. Şöyle bir şey var. Hani basket maçına gelir misiniz, gelmez misiniz bilmiyorum. Bu tamamen bizim keyfimize kalmış bir şey. Bizim yanımda çakmak var ve çakmaklara da sağa sola zıraladık. Abi adamlar hiç bakmadı. Ya bakmayacaklar tabii ya. Ne olacak arkadaş? Niye atayım ki ben turist olarak geldim şimdi? Fenerbahçe geçen yenildi ya. Zoruna gidiyor. Nereye otur? Normalde tam şurada Partizan taraftarları oluyordu. Otobüste yaşadığımız sıkıntı gibi bugün de burada bir hayal kırıklığına uğradık da yapacak bir şey yok. Maçımızı izleyeceğiz. Partizan'a başarılar dileriz. Abi ilk yarı bitti, ne düşünüyorsun? Yani maçı iyi ama Partizan şu an kötü durumda yani. Değil mi? Yani en azından gördüğüm kadarıyla öyle. Rakip takım daha iyi oynuyor. Rakip takım daha iyi oynuyor, bir de Partizan'a bizim abi de taraftar yok. Ben taraftar için gelmiştim. Taraftar itici güç. Yani bunu biz kendi taraftarımızları da biliyoruz yani. Beşiktaş ya da Fenerbahçe taraftarı olsaydı şu an bu takımın mağlup olma riski yoktur bile yani. Bakalım şimdi ikinci yarı izleyeceğiz. Maç zaten bitsin, sonra gezmeye devam. Basketbol maçından çıktık. Şu an diğerki durağımız olan Etnografi Müzesi'ne gidiyoruz. Basketbol maçında Partizan yendi. Benim için biraz buruk kaldı. Ben tribün için gitmiştim oraya. Tribünde de kimse yoktu, boştu. Öyle izledik, geldik. Şimdi müze gezeceğiz. Bu sefer fazla kilise gezmeyeceğim ama buranın en büyük bir kilisesi varmış. Onu gezeceğim. Tabii onları da ilerleyen dakikalarda izlersiniz büyük ihtimal. Bu videoyu normalde şöyle yapacağız. Hani video normalde gün çekeceğiz. Eğer kısa olursa hepsini birleştireceğim. Eğer uzun olursa parti hani bölüm yapacağım. Şimdi Etnografi Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Abi Partizan hakkında ne söylemek istiyorsun? Maç güzeldi ama yani taraftar beklediğimiz gibi değildi. Çünkü katılım biraz azdı galiba maça. Muhtemelen bunlar maçını bekliyorlar. Kızılyıldız Partizan maçını bekliyorlar muhtemelen. Euroleague'de de maçları varmış galiba salı günü. Ama sanmıyorum o maçta kalabalık olmayacaktır. Salı günü zaten çalışıyor insanlar. Maça da katılım sağlamazlar herhalde. Ama genel olarak iyiydi. Şimdi Etnografi Salı Müzesi'ne günü gidiyoruz. Euroleague maçları var ama. İşte Euroleague maçında da sanmıyorum kimsenin katılım sağlayacağını. Saati de çok geç ya, 10.30. Sonuçta çalışıyor bu insanlar da. Her gün işe gidiyorlar. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Şimdi Etnografi Müzesi'ni bulmaya çalışıyoruz. Devamını orada göstereceğiz size. İçeriye buradan giriyorsunuz. Bileti buradan alıyorsunuz. Bilet kişi başı 600 Sırp dinarı. Eğer öğrenciyseniz fiyatları düşüyor. Onun da dış kapıda fiyat listesi vardı. Fiyat listesini çektim. Onu da bak tam şuraya koyacağım. Bak tam buraya koyacağım böyle. Şimdi millet görmüyordur. Dur. Bak şuraya bir yere koyacağım. Şuraya. Oradan görürsünüz. Şimdi bir müzeye gezelim yavaş yavaş. Müze toplamda 3 kat. Merdivenler sizi otomatik zaten en üst kata çıkarıyor. Sonra döne döne aşağı geze iniyorsunuz. Şöyle bir ufaktan genel olarak size bir göstereyim. Sonra dikkatinizi çeken şeyler olursa yakından size onları göstereceğim. Şimdi şöyle bir köşe gördük. Tabii burada esrarkeş bir abim var. Hemen şunları görünce hemen bir mutlu oldu. Abi sendeyiz. Memlekette babaannemler falan da anlatırdı. Şöyle tütünleri sererler. Yazın bunu kuruturlar böyle. Kurur. Kuruttuktan sonra şu makineyle bunu ezerler. Ezdikten sonra şöyle tütün haline gelir. Tabii bundan sonra artık sigara halinde içilebilir. Hemen şöyle sonra çakmağı da koymuşlar, görüyor musun? Zippo. Tütün şöyle, şu küçük olan kibrit muhtemelen. Başında barut var. Sürtüyorlar Evet. ve ateş yakıp içiyorlar herhalde. Hadi varsın bu piyasada. Maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah. Bakalım. Şimdi biz bunu böyle anlattık makarasına da. Ya şimdi ta eski zamanlarda mesela kenevir denilen şeyi millet yemeğin içine koyuyor değil mi lan abi? Neyi? Keneviri. Bulgur pilavın içine falan Tabii, koyup tabii. yiyordu yani. Şu, Eskiden böyleydi. şunu üstüne giyiyor. Şuradan hassası. Tamam, ne bu peki? Bilmiyorum, bir hain ya da bir ritüel gibi bir şeydir herhalde. Ulan yazısı da yok hiç ha. Yani yazı da yok. Yazı da yok, tahmin etmeye çalışıyoruz. Tahmin ediyoruz yani, şurada çömlek olduğunuzu yazıyor. Hani Tabii çömleği bize ona yazmasa da görürüz ya. Şey olabilir mi? mesela şu bu toprağa eşitleri, toprağa
kazdıkları şeyin ismi. Şimdi makinelerle yapıyorlar bunu ama o zaman da bunu bu şekilde yapıyorlarmış abi. Bak bu fotoğrafı da var. Fotoğrafta burada zaten. Evet, fotoğrafta şöyle göstereyim daha iyi anlaşılsın. Şöyle bir bakalım, ufaktan yine gezelim. Ya biz şu an müzeye gidiyoruz ama en fazla yazı ne biliyor musunuz? Bak şu. Şurada resimlerle anlatıyorlar. Bazı yerlerde resimler var böyle. Bir de şunlar var. Şimdi burada mesela tek tek okumak ne bileyim. Şöyle altına yazsalar güzel olurdu. Adamlar yazmış mesela buraya yazmışlar. Şurada var mesela şöyle yazılar. Bakalım şöyle bir gezelim. Çok böyle bir ilk defa böyle bir müzeye girdim ya. Bir sürü etnografi müzesi gezdim de. İlk defa böyle bir müzeyle karşı karşıyayım şu anda. Peki şöyle bir şey olması yok mu? Atıyorum bunların kesin bir açıklaması vardır. Biz cahil insanlar bilmiyorsak ne olacak? Herkes cahil olabilir. O da kötü bir durum olur herhalde. Ya, Ama yani yazılırdı ya üzerinde olsa bir yerde yazılırdı yani. Allah yazmıyor abi. Belki de biz cahiliz bilemiyoruz. Ne Hani belki bir yerinde bir şey vardır. Şu ara kutucu falan olsa en azından hani oradan da anlatsa. Bir de ilk defa her şeydi. Sırbistan'da şu anda ilk müzemiz Belgrad'da. Kimse yok bizden başka. Bomboş. Öyle geziyoruz boş boş. Çarık. Bosna'da giyilen bir kıyafet. Evet. Sen şunlar da bizim göz aşinalarımız var ya şu kıyafetlere. Fes zaten bizden gelme oldu. Bunlar Sırbiya 19. yüzyıl Belgrad erkek kıyafetiyle kadın kıyafeti yazıyor. Müze bitti bu kadar. Hani etnografi müzesi deyince ben bayağı bir şey beklemiştim. Hani böyle şimdi hani yanlış anlaşılmasın bayağı hani öyle bir sürü bir şey vardı diye düşünüyordum. 2-3 kat bir yer. Tek tek geziyorsunuz. En fazla da yarım saatinizi alır. Fazla da zaman ayırmanıza gerek yok. Ya şu an mesela buranın şeyini ben mimarisini mesela Rusya'ya çok benzetiyorum. Atıyorum tarih yönünden falan da hani mesela çok eski olmasa da bir müze doludur diye düşündüm. Ama yarım saatinizi ayırsanız yeter. Şimdi ufaktan biz diğer durağımıza doğru geçelim. Diğer durağımız da bir müze. Onu da birazdan söylerim şimdi adını unuttum ya. Sadık abi. No müze bitti abi. Müze bitti de ben 1200 denara yanarım şu an. 1200 denara ben 2 tane hamburger yedim. Kaç dakika sürdü? Oğlum 3 dakika falan sürdü galiba. O kadar abartmıyor. 10 dakika sürmüştür yine. Yani hayır şey olarak. Ne? 3 dakikada da gezilebilir yani. He. Biz dedik ki şu karşı tarafa falan herhalde gidebiliyoruz. Şuralarda yer var çünkü. Dedim herhalde biz buradan böyle çıkacağız böyle. Sonra dedim şu diğer taraftan ineriz geze geze. Ha bak müze bu kadar. Daha yeni bak tam şuraya gezmiştik. Şöyle çanak çömleklerin olduğu yer. Daha yeni gezdiğimiz üst kat. Burada böyle şimdi şuradan çıkacağız. Sadık abi verdiği paranın hakkını almak istiyor şu an. Nerede bir yer bulursa oraya giriyor. Daha yeni şuradaydık. Aşağıdan dolanıp bu tarafa geldik de burada da hiçbir yer yok. Şurada bir yer var. Oraya da giriş yasak. Kral maden buldu maden. Nasıl çalışacağını? Ha, bir de şöyle bir şey mesela günlük biz işte harcadığımız paraları şuraya yazacağım ya ben. Bak tam şuraya. Abi suya para vermiyoruz. Çeşmeden içiyoruz biz. Çeşmeden su içiliyormuş. Bir de böyle yerlerde bulunca teşekkür ederim abicim. Böyle su içiyoruz yani. Hani millet demesin sonra olan her şey yazıyor da işte su içmiyormuş akşama kadar diye ha böyle içiyoruz işte. Arkamızdaki etnografi müzesini bitirdik. Şimdi Sırbistan Tarih Müzesi var. Oraya gideceğiz. Umarım orası daha güzeldir. Hani böyle daha fazla donanımlıdır. Böyle atıyorum yarım saat, 10 dakika, 20 dakika değil de şöyle 1 saat gezeriz. Şimdi diğer durağımıza doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu otobüslerin aynısı Rusya'da da vardı. Şu telleri görüyor musunuz? Şu teller onlara elektrik sağlıyor. Bunlar sadece bu tellerin olduğu yerden gidiyor. Abi benzin parası hiçbir şey vermiyorlar. Havayı da kirletmiyorlar. Adamlar bu şekilde bu otobüsleri yapmışlar. Rusya'da da aynısı vardı. Gayet de iyi. Bayağı da kullanan da var ha bunun. Şimdi diğer durağımıza ufaktan gidelim. Bak şöyle değişiyor şurada. Mesela eğer derseniz ki işte bu yukarıdaki mesela nasıl değişiyor derseniz elektrik akımını kesiyorlar. Adam diğer mesela şeyin altına gidiyor, tellerin altına gidiyor. O telin altında elektrik akımını açıyor. Otomatik şu çubuklar o tele yapışıyor böyle yanlış görmediysem. Sonra devam ediyorlar. Şu buraya yaya geçidi aynı şey ya. Japonya'daki yaya geçidi. Bu taraftan geldiler. Durağımız olan Sırbistan Bu Ohrid'deki değil mi lan? tarihimize geldik. Ohrid'deki harp benziyor ya. Bak tam şurada fotoğraf çekilmişti. Şurada. Sırbistan Tarih Müzesi'nin içine girdik. Buraya da kişi başı 400 Sırp dinarı verdik. Müzenin içi öyle girişi güzeldi. Bakacağız şimdi güzel mi değil mi diye. Şimdi müzeye gezelim. Gezdikleri size gösterelim. Bu bölümde ise savaşçıların kullandığı alet edevatlar gözüküyor. Burada büyük bir kılıç var. Şöyle 0.5'ten göstereyim. Bayağı güzel duruyor.
Şuralarda da bölümler var da. Böyle kıyafetler var. Burada mesela bir gladyatör komutanı mı artık bilmiyorum da bayağı çatafatlı böyle kıyafeti var. Şurada aynı şekilde papaların asası var. Burada da aynı şekilde. Mesela bunu kralın büyük ihtimal. Şurada da var. Şöyle göstereyim. Yani bu müze biraz daha böyle görsellere de dayalı. Güzel bir müze. Geldiğiniz zaman bunu uğrayın. Hani diğer için bir şey demem ama buna muhakkak uğrayın. Şimdi diğer bölüme geçtik. Burada yine aynı şekilde kıyafetler var. Kullanılan takılar var. Bu şekilde yavaş yavaş ilerliyor. Şurada aynı şekilde. Şimdi buradaki müzeden de çıktık. Tahmin edin kaç dakika sürdü? Siz tahmin etmeden ben söyleyeyim. Yarım saat. Yarım saatte bu müzeyi bitirdik. Şimdi bir yemek yemeye gideceğiz. Yemeği de güzel manzaralı bir yerde yiyeceğiz. Oraya doğru yavaş yavaş gideceğiz. Onun dışında yine ekstra böyle gördüğümüz bir şeyler olursa videoda size aktaracağız. Yemek yemek için de Amsterdam otele geldik. Bunun en üst katında bir restoran var. Manzaralı falan böyle güzel bir yer. Orada yemek yiyeceğiz. Şuradan otelin içine giriyorsunuz. Veyahut da şurada bir yerde otele giriş yeri var. Oradan geliyorsunuz. Buradan direkt 7. kata çıkıyorsunuz. Zaten direkt restoranın içine giriyorsunuz. Geldiğimiz restoran burası. Manzarası da böyle. Ama en güzel manzara benim manzaram. Neydi bir şey? Gradpa'nın bilmem nesi öyle bir şeydi. Unuttum ki ismini. Afiyet olsun. Bu tavuklu değil mi? Yani içi kesici alacağız. Kes bakalım bir abi. Şöyle yaklaştırayım içini. Of çok güzel. Bir afiyet olsun. Çıkınca artık bunun şeyini söyleriz beraber. Bak çok güzel görüyor musun? Bak kaşarın mı yağ mı tereyağı mı? Manzaran da güzel başarılı. Şöyle manzarayı da göstereyim şöyle. İşte bunları söyledik. Şimdi çıkınca fiyatını da söyleriz size. Ulan abi maşallah iyi yiyorsun ha. Yemek yediğimiz yerden de çıktık. Tıka basa doyduk. Normalde burada yemek yiyip bir tatlı kahve falan çektik. Sonra bir daha yemek yiyecektik biz. Burada ama yediğimiz yemek bizi tıka basa doyurdu. Bayağı böyle 20 santim büyüklüğünde böyle bir şey getirdiler adamlar. Böyle tavuk getirirler. Hani domuz, tavuk falan ayırt ediyorsanız buraya dikkat edin. Buradakilerin çünkü çoğu domuz eti. Tavuk varsa da bir iki tane yemekte tavuk var. Ona göre dikkat edin. Toplamda da buraya kişi başı 1950 Sırp dinarı verdik biz. Ama şöyle söyleyeyim. Dur bakayım saat kaç? Saat 6 şu anda. Ben akşama kadar daha bir şey yemem. O kadar doydum yani. Şuraya da hemen bir otelin fotoğrafını açacağım yine. En azından hani böyle dışarıda görürsünüz ya. Hatta şu bina. Direkt söyleyeyim size. Geldiğiniz zaman buraya uğrarsanız eğer bu tavuklu yemekten yiyin ama tavuğu gerçekten seviyorsanız çünkü tavuğa doyuyorsunuz yani. Öyle bir yemek yapmış adamlar. Kral sen ne diyorsun? Valla çok lezzetliydi. Garson da söyledim yani. Aysu Kayacı neydi o bir tane kadın vardı ya ne diyordu? Very delicious. Valla very delicious diyor. Oh, very delicious. Felaket ya. Doydun mu? Valla ben çok doydum. Yani beklemiyordum bu kadar büyük bir şey getireceklerini. Valla güzeldi yani. Kameranın var açısı da felaket ha. Bir sağa gidiyorum bir sola gidiyorum. Burnunun içine gireceğim birazdan. Yani gerçekten güzeldi. Bence iyi bir restorandı yani. Ya verdiğin parayı da hak ediyor bence. Evet. Şimdi kahvemizi içeceğiz, tatlımızı içeceğiz daha doğrusu öyle söyleyelim. Ondan sonra zaten boş zamanımız kalıyor. Yine böyle gezeceğiz. Videonun devamı olursa olur. Dediğim gibi zaten bir 3-4 gün burada olacağız. Videoları hani kısa tutabilirsek bir bölümde yayınlayacağım. Eğer uzun kalırsa da birinci, ikinci bölüm, üçüncü bölümde yayınlarım. Şimdi bir dinlenmek için kahve içmeye gidelim. Orada yine görüşürüz. Şimdi kahve içmeye geldik. Bir de tatlı yiyeceğiz. Geldiğimiz mekan adı Kafeterya Magazin. 1907 diye geçiyor. Biz direkt zınk diye içeri girdik. Çıktığımız zaman mekanın dışını size çekeceğim, göstereceğim. Büyük ihtimal şuraya bir yere, şöyle göstereyim, şuraya bir yere koyarım büyük ihtimal. Onun dışında da bugün gezdiğimiz yerlerin hepsini size sıra sıra altı açıklama kısmına yazacağım. Daha doğrusu gezdiğim bütün günleri yazacağım ben size. Şimdi arka kamerayı çevirip size mekanın güzelliğini göstereyim. Çok güzel bir mekan. Mekan şöyle 3 katlı. Aşağı katta hava alamıyorsunuz. Üst katlı ama hava alabiliyorsunuz. En üst katlı, ikinci katlı. Mekan böyle bir mekan. Siparişi oturduğunuz yerden veriyorlar. Ve size ekstradan tatlıların fiyatlarını da falan çektim. Çıkarken umarım unutmam. Kahvelerin fiyatlarını da çekeceğim. Mekan güzel bir mekan. Tatlılarımız ve kahvelerimiz gelince onları da göstereceğim size. Akşamüstü böyle gelebilirsiniz. Bir tık kalabalık. Kalabalığı sevmiyorsanız hani gelmeyin. Bir tık kalabalık çünkü. Ama mekan gerçekten çok güzel. Umarım kahvesi ve tatlısı da güzel olur. Onları da birazdan size söyleyeceğim ve göstereceğim.
Şimdi siparişlerimiz geldi. Normalde millet diyor ki Belgrad'da diyor sipariş verdiğiniz zaman diyor çok diyor bekliyorsunuz diyor. Biz buraya oturduğumuzdan beri 10 dakika olmadı. Hemen siparişleri getirirler. Siparişleri gelir şuraya koyacak. Görünüş olarak güzel duruyorlar. Tadına bakmadı. Bir de oturduğumuzdan beri en az 2-3 tane garson geldi. Bir şeye ihtiyacınız var mı diye sordu. Bu konuda da güzel. O yüzden buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kahve içtiğimiz yerden çıktık. Eyvah, niye unuttum biliyor musun? Kahvelerin fiyatlarını çekmeyi unuttum. Ama şöyle söyleyeyim, kişi başı 900 Sırp dinarı verdik. Gerisini Sadık abim söylesin. Yani dediğin gibi 900 dinar kişi başı bir para verdik. Tatlı ve kahvemizi içtik. Kahve zaten mokaydı. Bizim Türkiye'de geçtiğimize benzerdi zaten kahve. Güzeldi tabi. Tabii güzel. Tatlılar da. Tatlılar da çok güzeldi. Biz çilekli bir kek söyledik. Bir de şeydi değil mi? Turta, elmalı turta. İkisi de lezzetliydi. Dondurmayla da üstüne şey yapmışlar, şekillendirmişler. Dondurması da güzeldi. Onun için de söyleyeceklerimiz bu kadar benim için de. Mekan nasıldı? Mekan 10 numara. Türkiye'de olsa çok da güzel olur. Değil mi? Mükemmel olur. Bir de Öyle bir yer. oturduğumuzdan beri mesela garsonlar geliyor işte dediğimiz gibi 2-3 kere mesela bir şey ister misiniz, bir şey ister misiniz diye sordu. Kalktığımızda direkt hesabı istediler zaten. Direkt kalkar kalmaz hesaba getirdiler yani düşünün yani öyle söyleyeyim. Biz daha hani hesabı şey yapmadık yani yeltemedik yani. Adamlar kendileri hemen geldi. Mekan güzel. Evet. Şimdi öyle yalandan beri dolanırken bir AVM tarzı bir yer bulduk. Normalde ikinci gün yani yarın AVM'e gidecektik. Ama şimdi bir gideceğiz. Burada Maxi diye bir ünlü bir market varmış. Bir oraya gireceğiz. Sonra da bir yalandan sağa sola bakacağız. Güzel bir şeyler bulursak size çekip atacağız. Marketi kesin atacağım. Ama büyük ihtimal mağazaların hepsini yarın gezeceğiz. Mağazaları da yarın atarız size. Şimdi AVM'ye doğru yavaş yavaş geçelim. Maxi'ye doğru da Şey yaparız. Yani Max'e doğru da geçip orada zaten fiyatları da size atacağız. Bakalım AVM'nin için nasıl? Bizdeki Mall of İstanbul'a benziyor mu? İçeriye doğru yavaş İçeride yavaş güvenlik bile yok şu an mesela. Güven harbiden ha. Yani direkt girecek miyiz? Anladın mı? Bugün maçta bile üstümüzde aramadılar ki adamlar. Burada mı güvenlik olacak? Şuraya bak. Aynen ilk sıra hiçbir şey yok ha. Tertemiz. Direkt içeriye gidiyorsunuz böyle. Güzel abi. Bunun hatta adını bile bilmiyoruz. Birazdan haritadan bakarız. Şu Maxi'ye gideceğim ben ya. Skechers var. Kral bizi şunu bir kapatalım. Kapatalım biz bir şey Bizi gezelim. Eğer yanlış bilmiyorsam buranın en ünlü marketi burası. Biz de şimdi oraya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Buranın en alt katındaymış. Buranın da adını öğrenince açıklama kısmına yazacağım. Markette ilk geldiğimiz yer. Jack Daniels'ın fiyatı şurada yazıyor. 70'lik bu kadar. 1 litrelik de bu kadar. Aşağıda ne var? Red Label var. Red Label'ın fiyatı da bu. Valentines'inde bu. Burada teneke kayıspaklar var. 2600 dinar. Buradaki fiyatlar da şu şekilde. Mesela bununki kaç paraymış? 75 diyor. Bu sudan ucuz abi buradakiler. Şurada da var mesela 136. Şu küçükler var. 80-90 yani. Buradakiler aşırı ucuz ya. Şurada litrelikler var mesela. Litreliğinin fiyatına bakayım. 300. Cips fiyatları da böyle. Pringles, Doritos var. Bakayım. Şurada yine aynı şekilde cipsler var. Şurada crispy'ler var. Bunlar da 42 diyor. Kolaların fiyatları da bu şekilde. Şunu göstereyim. Şöyle. Başka ne alayım ya? Su da bu kadar yani. Alkol sudan daha ucuz. Yumurtaların fiyatı da böyle. Yumurtalar da iyi ya. Öyle güzel. Şu enerjistikleri falan çok ucuz ya. Ama şu etlere bakacağım bir dakika. Etlerin kilosu da şöyle. Ama bunların eti bilmiyorum. Sadece fiyatını gösteriyorum size. Bunlar kilo fiyatı bu arada. Şöyle. Markette bile full Türk var. Burada kefir var. Kefirin fiyatı 190 dinar diyelim direkt ya. Görüyor musun nasıl? Yoğurt diyor. Yoğurt dedikleri de ayran. Fiyatları da böyle. Burada var. Farklı bir sürü ayranları var ama yoğurt diye geçiyor burada. Burada hazır yemekler var. Mesela burada tost sandviç var. Mesela 400 dinar da işte yuvarlayıp. Güzel ya, market fiyatları güzel. Bir de marketin içinde var ya, full Türk var şu anda. Belki arkadan sesleri gelir size. Full Türk. Burada muzun kilosunu görüyorsunuz. Şurada elmalar var.
Genel olarak zaten çikolata falan ucuz olduğu için oraları çekmiyorum fazla. Bir de orası çok kalabalık. Aşırı Türk var orada. Bunun fiyatı nasıl 800'den Türkiye'de 800 abi? lira. 800 mü? Evet. Burası 800 750 lira. dinar. Vay be. Ya oğlum böyle olmuyor ya. Direkt konuya girince de çat diye olmuyor. Ma- Marketten çıktık. Marketteki fiyatlar için konuşacağız herhalde şu an değil mi? Evet, marketten çıktık. En son AVM'ye girmiştik. AVM'de market fiyatlarına bakmıştık. Baktığımız fiyatlar pek iç açıcı değil. Çünkü biraz üzücü. Şu konuda üzücü. Mesela bazı ürünlerin fiyatları Türkiye ile hemen hemen aynı. Ama bazı ürünler ise birazcık ucuz. İşte sodalı su. Sodalı su çok hoşuma gitmişti. Onun da fiyatına baktık. Lan abi yanlış anlama da kocaman market Belgrad'dasın. Sodalı suya mı taktın lan? O kadar şey vardı orada sodalı suyu mu gördün ama? Sodalı su dikkatimi çekti ya. He tamam özür dilerim pardon. Giderken bir de gideceğimiz noktalardan kale noktası vardı. Kale noktasını merak etmiştik. Böyle bir göz atalım dedik. Orada da bir keşif yaptık. Ama gayet kötüydü yani. Bakımı iyi olan bir yer vardı aslında kalenin içerisinde. O da beni şaşırttı. Acaba dedim burası türbe mi dedim. Bir baktım gerçekten türbe. Ali Paşa türbesiymiş. Oralara fazla girme oralara gezeceğiz daha dur. İkinci veya üçüncü gün gezeceğiz orayı. Burada bir tartışma var herhalde. Sesler geliyor. Kral doluyuz ya sıkıntı yok devam. Kısacası böyle. Günün özeti böyleydi. Şu anda da bir yer bakıyoruz. Oturup bir şeyler içip eğlenebileceğimiz. Günü bu şekilde bitiriyoruz. Ne dedin en son? Günü bu şekilde bitiriyoruz. He. Ya genel olarak şöyle söyleyeyim ben de. Şimdi zaten videoda göreceksiniz böyle birkaç bir şeyin böyle videosunu çektik biz size ama işte yarın bir gün daha çok böyle büyüklerine gideceğiz. Orada göstereceğiz hepsini. Zaten Sadık abim de gerekeni söyledi. Fazlasıyla böyle güzelce açıklayıcı bir şekilde böyle güzelce anlattı. Anlatamıyorum diyorum. Sözünü kestim özür dilerim. Anlatamıyorsun abi dedi. Kusura baktım. Anlatamıyorsun abi dedi. Biz o konuştum şu an anlatacak bayağı bir şey çıkmış ya. Bayağı bir şeyler yaşamışız yani. İşte markete gezdik. Alkol fiyatları maşallah çok ucuz. Diğer fiyatlarda hemen hemen şöyle söyleyeyim mesela bazı ürünlerin farkı gerçekten var bazılarınki de yok. Onları daha güzel bir şekilde çekeceğiz atacağız. İlk günümüz bizim bu şekildeydi. İlk günün videosu eğer kısa olursa ikinci günde birleştireceğim. Eğer videolar böyle tek tek atıyorum 15'er dakikalık çıkarabilirsem de hepsini bölüm 1 bölüm 2 diye çıkaracağım. Bizleri izleyen herkese de teşekkür ederiz. Sırbistan Belgrad'da ilk günümüz böyleydi. Ya bir de şu kanala abone olmayı unutmayın böyle anladın mı? Subscribe. Kanka abone olmasanız da sıkıntı yok. Kafanıza göre izleyin. Ya umarım buraya gelecek insanlara yardımcı oluruz. Herkesin de samimiyetine güvenerek hayırlı akşamlar dileriz. Çünkü burada akşam. Kendinize cici bakın. Popüler aranın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Bay bay. Bay bay. Ciao ciao. Buradaki tabirle ciao ciao.